Abashaho b'ebyaro abarikumanywa nka VHDs 3504 kuruga omu byaro 667 okwetoroora disiturikiti ya Kyegegwa nibo baganyiirwe omu nteekateeka egi. Aba babandize kutendekwa ebiro 12 nikwo kubaha amasimu ga smart phones okubahweraho. Kandi mugakozese gasemeriire kukora. Twegere na tracking tokujya kutubiihaga ngu ori Kabweza kandi kunu ori Bukene. Orabaga nokora nibaija kuboleka engeri mukutekamu ebintu. Nekworeka ngu nangwa ori Kabweza aha irwaro tokujya kutubiiha. Nikyo kirungi ky'esimu egi. Esimu nituja kugikozesa obu okuba ogenzire mu kurambura abantu abanyakuli haka omu kyaro kyaitu nitubaihaho infomesoni oba haliyo abarwaire, kurambura abakazi b'enda, kuhondereza abakazi abakugemesa abaana. Ronald Mugabi, omushomesa w'eby'amagara ahabwa disiturikiti ya Kyegegwa ahigire abashaho aba okukwata kurungi amasimu aga. Erabura noreportinga aha police habwokuba bworaruga mu bwa VHT nogitugarurra. Property ya gavumenti oba bakuha pikipiki ya gavumenti okareka kukora mu gavumenti nogenda nayo. Aba bongyeire baabaha ebitabo by'okushomesezamu, za butsu z'okutambuza omu bwire bw'enjura hamwe n'ebindi. Aturinde Alex, Mugisa Peter. Tumazire wiiki ebiro 12 turikwega omushomo ogu training. Twegire twegire oku turakore abantu b'ekyaro kubagambira bakaraara omu butimba bw'ensiri, bakagira latrine, bakagira ekiyungu n'akatandaaro. Norora harimu nibakwoleka ngu abantu oine kubasomesa engeri bakuteeka ha katimba ha kitabu. Nogenda nobasomesa, norora nosomesa engeri omwana akukora ki? Akwonka. Ahabw'okugira ngu gavumenti eine enteekateeka y'okutandika kujanjaba endwara zitari zimwe na zimwe aha rurengo rw'ebyaro, aba bongyeire babaha na za box ez'okubiikamu emibazi. Ninsiima gavumenti ahabw'ebikozeso ebi yampeereza ahabw'okuba naanintegana munonga. Mbwenu hati naaza kugyenda nkorere abantu bangye, obuheereza bwaza kuza haihi. Nkaitwe aba VHT tubaire nitushanga obuzibu bw'okushanga waaza omu kyaro omuntu yaakubuuza ngu hati ka muriyo nimutuhandiika ka mutaine bokisi z'emibazi, ekyo kibaire kiri ekizibu kyonka hati ekyo twaza kukimaraho. Eyongiire yagura obusanduuku bw'emibazi. Otatamu byokurya otatamu sahaani. Gavumenti neija kugura emibazi already nkozire order ya ba VHTs boona. Enteekateeka egi obwahati eri omu disiturikiti ishatu okwetooroora Uganda ezirimu Sironko, Manafwa hamwe na Kyegegwa ahansi ya minisitule y'eby'amagara ekwataniise n'ekitongore kya UNICEF. Amakuru aga gaashakwa Philip Murangira.